Palou reymei, Solomon tuang ningting, kalang 2 tuang karian 12 khatni 17 khou rui chuy nganv. Nchumh nzihmei maansei khang aniu nkhwan kho. Kalam thu kamei aniu khang cha mak ge, khatni aniu ta nuh mak nga sw e. Aniu ta kariak latdanv piu mak nga, nuan taanc the twna khuay khamlou e. Khatni aniu tuang ncham ncheilou bammei ti hei ni, aniu tuang nuan de twna nkham mak khuay ti e. Kalat hei nchumh ni aniu zauc kho. Kapanty luai pwkhou, kakhou tabui pat puni cho aniu nchan zauc lak kho. Nchumh nzihmei maansei hei Ravguangc nai thei, karana kata nkha kan puni. Khatni katuang zauczihmei nunc baanc khou rui kata ranv patlou puni. Kata rairiuna khatni sinuina aniu nchan zauc kho. Kum ti thei, kamei adih kam niam cho khatni zauzian thay cho twmei aniu thay puni. Khatni adih kam akhang thay cho zauc kho. Kata zaucsimei ram thei khou titheiclou kho. Kalam thu kamei samei kum e thei, karana kata gak puni. Mi hei Ravguangc lat re. Mundawmei. Zauclou, apanty ti hei tii kaluan thauloumei kaipouc rui e. Daih riu swmei nunc ata adaw khang guang e, meic nzian thay makmei nunc rui ata swluai khang phu bam e. Kaniw hu khou Ravguangc ta lou mak ge. Kachangc a Ravguangc hei ata nkhaloumeipu e, Ringhpouc hei ata gakloumeipu e. Zauclou, apanty ti hei tii kaluan thauloumeipu kaipouc Ravguangc rui e. Ravguangc rui ata zauczihmei nunc khou kaniw tuang simei taanv kahak tei taanclou kandiu. Nang lat suai makmei paan rui kaniw ta swmutlou o. He Ringhpouc, ai neihlana nang khang khaeng ni. Ai nang zanc ta thuanc ku ni, kalam thu nang hei gay e. Zauclou, apanty ti hei tii kaluan thauloumei kaipouc rui e. Nang rui ata ryanramei kaguay khou rui kanduaklou the, khatni ata zauczihmei nunc ta ngamloumei tei ai how the. Zauclou, apanty ti hei tii kaluan thauloumei kaipouc rui e. Palou kaneimei, meic guayna rui kingchamlou khang, James kalang 3 karian 16 khatni kalang 4 karian 3. Kalam thu mamamei khatni kakhang khangna ningmei tei rui, agay agimei khatni simei kazat azuh tiipat re. Tiki tingkauh thangc rui kaimei ningting thai thu, reymei khou nthanmei, chuzaenghmei, lungzaenghmei, kathai tii nthai pat nimei, zauc nzian thaymei rui padikmei, gay taanv taanvmei, meic kai ta guh sw gah sw makmei, khatni gaylwn sw makmei e. Chuzaengh khang karamhmei guay rui chuzaenghmei khou nrauloumei ravchaptatmei lau tai puni. Nangniw pang khou surih khatni agay agimei guay pat bammei hei tabui thangc rui cho? Mi hei nangniw lungc khou adow bammei kahawmei khou rui ramh mak cho? Nang kahaw e tiki laatow mak ge, kum tina nangniw meic dow the. Nangniw laa ni e tiki laatow mak ge, kum tina nangniw agay agimei guay khou keylou the. Khatni surih sw the, nangniw khang mak ge, kalam thu nangniw nei mak ge. Nangniw nei e tiki laatow mak ge, kalam thu nangniw rui nangniw tuang simei khou sinsw khang kahawna nkhuayna nei the. Mi hei Ravguangc tuang lat re. Nthanmei gaychamv hei Mark rui hyloumei theilayna paloupui tuang e. Mark kalang 9 karian 30 khou rui 37 nganv, katuang latpy rui, Jisu rui kamei thei nimei khatni ringcthau dat nimei lam khou dinc kasuaklou datmei. Kaniw mi bam khou tei rui tat pat lana Galili tat ruan patlou khwan e. Kamei rui meic nunc ta tithay ni mak khwan e. Kalam thu kamei rui kaziap nunc ta nchamlouna kaniw khou sa e, Meic Nac Mpouh ta rav sina meic nunc baanc khou tiipat puni, kaniw rui kata swluai puni, kumna kata swluaipui tang zaeng nei thumh pui nung ringcthau dat puni. Tiki kamei rui kaniw khou sa bammei tei kathuk laatow thay mak khwan e, kumna kakhou than khang ni ping khwan e. Mi tangv kaniw rui Kapharnaum khou guang the. Kumna kaniw kainung khou bam khou kamei rui kaniw khou than the, Nangniw chaeng khou tabui lat agi tat bam tu cho? Tiki kaniw rey rey khwan e, kalam thu, thow rui daic liangmei cho twna kaniw rui chaeng khou khat khat ta agi tat bam khwan e. Khoutei kamei dungc key the, kumna gaanv 12 ta tei kaw guangna kaniw khou sa the, Thow puni, reyliangmei sw ni thei, nkhamliangmei sw nina e, khatni meic guayna bang sw nina e. Mi tangv tei kamei rui alauna nthiammei ganv khat ta laa guangna kaniw pang khou lou the. Kumna mi ta tei pamcna kamei rui kaniw khou sa the, Thow puni, heikumhmei alau akhat ta azanc khou laaloumei kamei tei ata laalou tu e. Thow puni, ata laaloumei kamei tei ata laalou tu hamh e, tiki ata ndiu guangmei kata laalou tu e. Mi hei Ravguangc tuang gaychamv kiu e.